Issin TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tanemmirt d tameqqrant i kunwi i ɣ-d-ifkan afud igerrzen s les j'aime, s les commentaires-nwen lɛali i d-ttafeɣ, i d-ɣɣareɣ yal la vidéo ara d-ssufɣeɣ. Ad rnuɣ ad sreḥbeɣ daɣen s imaynuten, s ijdiden i d-innernan ttekkin deg la chaîne-nneɣ, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen. Ncallah anagar ayen inefɛen ara tafem ɣur-neɣ, swa d tinecraḥt, swa d tussna. Tayi d tadwilt tis snat imi semmaɣ Iwacu, amek, anida. Iwacu, amek, anida. Nekni s Leqbayel nwerret-d ismawen i llan ǧǧan-ten-id lejdud, d ismawen iqbayliyen d inaṣliyen. Lameɛna taggara-yi ikcem-aɣ-d waṭu n yidles aberrani deg usamar neɣ deg umalu, ntettu agla-nneɣ, nettsetḥi s-yes, nesserḥib s uberrani. Amedya, isem n teqcict, Bṭiṭra. Zik-nni, cfiɣ-d xilla n temɣarin yesɛan tismay Bṭiṭra, tura qrib i nger. Wissen d acu i d lmeɛna Bṭiṭra? Iwacu, amek, anida? Bṭiṭra ikkes deg tebṭiṭriyin, s teqbaylit d timengucin n lfeṭṭa. Yiwet deg-sent tibṭiṭrit neɣ Bṭiṭra. Zik-nni ttsemmin-tt, cfiɣ-d aṭas n temɣarin i yesɛan isem-ayi, taggara-yi qrib ad inger. Imaziɣen daɣen zik-nni ttsemmin Tacfin. Asmi semmaɣ-t i mmi, lemmi d-kunvukin ɣer lbiru deg la mairie deg Bgayet, nnan-d d acu d wayi, ur existe ara. Lemmi hen-sfehmeɣ belli la deg umezruy n Tefriqt Ugafa, s wamek imir i qeblen ssersen-tt deg livret de famille. Deg tama nnaṭnin nettsemmi i dderya-nneɣ ismawen iberraniyen ur neɛlim ara même pas d acu-hen, ur neẓri ara d acu d lmeɛna-nsen. Amedya, deg ismawen n taɛrabt, xilla ur nesɛi ara lmeɛna, neɣ diri-ten maṭi. Am isem Layla, nettsemmi Layla, Layla lmeɛna-ines s taɛrabt, d lgu-nni i yettḥussu win ara isun ccrab. Tsemmi Najwa, Najwa-yi daɣen, déjà deg Leqran inna-yas النجوى من الشيطان. Yeɛni, ma yili ticki qqimen akter n tlata medden, ad ttmeslayen merra, mbeɛd sin zzi-sen, yiwen ad ittmeslay ɣer wayeḍ-nni ɣer umeẓẓuɣ-is s tuffra. D win imi qqaren Najwa, yeɛni, nekni nettsemmi-t i teqcict. Isem Ɛetman, mechur s isem uṣaḥabi-nni Ɛetman ben Ɛeffan, lameɛna deg lḥaqiqa isem-is, d acu d lmeɛna-ines, icmet. Lmeɛna-ines d azrem ameẓyan, d mmi-s n uzrem, i d Ɛetman. Yeɛni semḥen kan yan isɛan isem-ayini, nekk ur d-qsideɣ ara tayi d tussna kan, ilaq ad tt-nissin. Isem n Nuɛman daɣen nettsemmi-t i dderya-nneɣ, lmeɛna-ines idammen. U mebla ma nettu ismawen i d-ikecmen s tiget, i d-yusan deg tama umalu n ddunit, deg tmura n Lurup d Marikan, nuni kksen-tt-id deg yidles-nsen, am isem n Silin, Diana, Luna, wiyi d ismawen n tṛebbit n wayyur i ɛebbden zik-nni les Grecs. Xilla ur neɛlim ara s wakka-yini, ilaq uqbel ad nefk isem i dderya-nneɣ, ad neɛlem d acu d lmeɛna-s. Iwacu, amek, anida? Qqaren-d imusnawen imudduren, iɣerdayen zemren ad ɛicen, ad idiren alma d 3 iseggasen. Mi ara tesɛu tɣerdayt 3 wagguren, 3 cchur di leɛmer-is, tezmer ad tebdu ad tettarew, tettarew-d tmanya iberdan deg useggas, yal abrid tettaǧǧa-d 20 iɣerdayen. Qqaren-d imusnawen belli taɣerdayt-ayi, lukan ad tidir nettat akked warraw-is d warraw warraw-is aseggas d akemmali, ḥedd ur hen-ittnuɣ, zemren ad frurxen ad iwṭen almi d 3000 iɣerdayen. D acu kan, isɛa aṭas n yiɛdawen, d ayen i yessenqasen deg tuget-a n yiɣerdayen. Tilaq, nezmer ad d-nini, deg ɛamayen, 3 snin, lukan ad idiren akk tiɣerdayin i llan deg ddunit, ad tenger ddunit, ad tt-fessden akkit, ur d-ttaǧǧan kra. Lxaṭer teẓrim belli iɣerdayen ttfessiden ayen ileḥqen ad t-ččen neɣ ad t-swiɣen, alma ula d lluḥ, d lekwaɣeḍ, uma tura anef-as i lḥaǧa yettwaččayen. Uruzmu, yeɛni aɣerda ɣas ur t-ineɣ ara umdan, isɛa aṭas n yiɛdawen. Aɛdaw-is amezwaru d amcic, rnu-yas imcac n lexla, izerman, amiɛruf, ikeɛban, wi akk-it d iɛdawen uɣerda. Alukan mačči d wiyi i yessenqasen deg-sen, ilaq terwi deg ddunit. À part lefsada i ixeddem akka s uqemmuc-is, issenṭaṭ daɣen acḥal n lehlakat i umdan. Ladɣa ttɛawaden-d yidlisen n umezruy, deg le Moyen Âge, iɛum-d yiwen n waṭṭan imi qqaren ṭṭaɛun aberkan, iɛum-d f tmurt n Lurup d la Chine, inɣa 200 melyun, yeɛni issenger ttelt imezdaɣ n Lurup. Gar-asen yiwen n l'empereur imi qqaren Justinian. deg la Chine daɣen, d imelyan akken daɣen i yemmuten deg-s. Ihi, ilmend wakka, ddyanat ǧewzen-d ad ineɣ yiwen aɣerda, anda t-yufa ilmend lefsad-is, ilmend n le risque n lehlakat i d-izmer ad d-yawi. Tesɛim tifiṭliwin neɣ amesmar uṭar iqerreḥ-iken yerna tettsetḥim seg-s? Attaya ddwa-ines d tafsusant s iɛeqqaren ugamma, naturel. Tiyi d tiplakin timecṭuḥin, ad tent-telseqt deg umkan 10 sswayeɛ, kra n wussan kan ur d-ittɣama later-nsent. Tura tzemrem ad tent-taɣem s ssuma irexsen, ad wen-d-iwṭent alma d amkan. Tekkit kan deg le lien ara tafem ddaw la vidéo-ayi, ad ken-tessiweḍ alma d amkan, ad tekksem iɣeblan f imal-nwen. Iwacu, amek, anida? Tessnem ayen imi qqaren s tefransist le deuil, s taɛrabt lḥidad, s teqbaylit neqqar ussan iqerḥanen neɣ ussan n leḥzen. Wiyi d ussan n leḥzen i ttilin deg uxxam n lmeyyet, 3 eyyam nekni deg lɛada-nneɣ, ad ttasen medden ad ten-ttṣebbiren, ad ten-ttwanasen i wakken ara ttun lqerḥ-nsen. Imezwura i d-isnulfan ussan f ddemma i leḥzen, i le deuil, d Imaṣriyen n zik, Iferɛuniyen. Nuni ladɣa, uma ma yemmut lḥiwan neɣ aɣersiw yellan yettidir d umdan, amedya, yemmut-as yiwen uqjun, neɣ ayaẓiḍ, neɣ amcic, neɣ ḥeznen fell-as kra wussan, rnan ttseṭṭilen leɛyun-nsen, rnun steqbilen imdanen ara d-ittasen ad ten-ṣebbren. Wiyi f iɣersiwen kan, f imudduren kan, anef-as tura ma yella d amdan kamel i yemmuten. Ticki yemmut umdan deg twacult, axxam-nni merra ad ḥeznen, akked lǧiran-nsen, ad ttasen medden ad ten-ttṣebbiren. Imaṣriyen iferɛuniyen iqburen sɛan 40 n wussan d leḥzen f lmeyyet-nsen. Ladɣa nekni deg tmurt n Leqbayel, nwerret-d daɣen lɛada-yini, 40 yum f lmeyyet. Ass n 40 yum, ad tafeḍ ad d-awin imawlan n lmeyyet-nni, ad d-awin lecyax, ad qran Lqur'an, ad ruḥen ad bnun aẓekka i lmeyyet-nni, ad ɛellen lɛic, seksu d uksum. Lameɛna xilla ur neɛlim ara belli lɛada-yi tusa-d sɣur Iferɛuniyen. Iwacu 40 yum? Lxaṭer deg 40 yum-ayini i d-ssewjaden lmeyyet i wakken ara imṭel. Teslim i wayen umi qqaren ɣ Imaṣriyen zik-nni la momification. S taɛrabt qqaren-as ttḥniṭ. Mi ara immet lmeyyet ɣ Imaṣriyen iqburen, ad s-ɛellen yiwen uɛeqqar imi qqaren nneṭrun. Wayi ma s tefransist qqaren-as natron. Nneṭrun-ayi ittcabah ɣ lemlaḥ, illa s tiget deg yiwen umkan deg Maṣer imi qqaren Wad Nneṭrun, akken i tella daɣen yiwet n tbeḥret deg la Tanzanie, isem-is Lac Natron. D acu i ixeddem uɛeqqar-ayi n nneṭrun? Ad isekkiw lǧetta-nni n lmeyyet, ad s-d-issufeɣ akk ayen yellan deg-s, l'humidité d rrṭubiya, ad irni ad iḥrez aksum n lmeyyet-nni ur ifessex ara, ur irekka ara. Imi ara ɛeddin 40 n wussan f lmeyyet-ayi ttaken deg uɛeqqar-ayini, d lawan ad t-meṭlen, ad t-semtuttlen deg iceṭṭiṭen, wa t-ɣellfen s ccmeɛ, wa t-yerren imir deg uẓekka-ines. Ma yella d agellid neɣ d win yesɛan ccan deg tmurt, ad t-meṭlen deg lpiramid. Ladɣa s ttawil-ayi i mazal nneḥrazent lǧettat n lfaraɛina n zik-nni, ɛeddan fell-asen luluf n iseggasen d lqurun, baqi mazal aksum-nsen ar ass-a iqqim akken ur irki ara, ahnan ar tura mazal-iten deg les musées i win ibɣan ad hen-iwali. Ihi akka i xeddmen Imaṣriyen iqburen i lmeyyet-nsen, deg wasmi ara immet alma d asmi ara imṭel, ittaḥwaǧ 40 n wussan i wakken ara iwjed. Ass n aneggaru imir deg wacu ara imṭel, ad xedmen fell-as ayen icubhen zderda. Qqaren-d imusnawen, ssya i d-tusa lɛada-yi 40 yum ɣer tmurt-nneɣ. Ɣas akken leqdic f lmeyyet deg tmurt n Leqbayel ixulef leqdic f lmeyyet ɣ Imaṣriyen iqburen, ilmend wayen inha ddin n Lislam d wayen ikkes, lameɛna lɛada-yi 40 yum d later kan wayen i d-iqqimen deg lɛada-nni Imaṣriyen n zik. Iwacu, amek, anida? Imaṣriyen daɣen d nuni d imenzuya iɛedlen la couleur spéciale i le deuil, i leḥzen. La couleur n leḥzen Imaṣriyen d taberkant, ad tafeḍ win ara yesɛun lmeyyet ad lsen merra imawlan-is lqecc aberkan. Swaswa daɣen d aberkan i d la couleur n leḥzen ɣer les Grecs n zik-nni. Qqaren-as d win i iqeccɛen ccwaṭen. Ma lla ɣer Ṛuman n zik, la couleur n leḥzen ɣur-sen d tazegzawt, d le bleu. Iberkanen n tmura n Lafrik, la couleur n leḥzen ɣur-sen d azeggaɣ. Mi ara sɛun lmeyyet ad ṭlun lbaden-nsen s la couleur tazeggaɣt. Deg wannect-ayi xulfen-tent les Africains iberkanen n tmurt n l'Éthiopie, nuni la couleur n leḥzen ɣur-sen d tazegzawt am ṛṛbiɛ, d taḥcaycit neɣ d adal, le vert. Ma lla d Legniz n zik-nni, la couleur n leḥzen ɣur-sen d tamellalt. D wiyi i d les couleurs n leḥzen ɣer leǧnas n zik, llan kra mazal-ihen ar tura. Iwacu, amek, anida? S tefransist qqaren-as la baleine, s taɛrabt lḥut lazreq, s tmaziɣt qqaren-as tizmekt. Tiẓmekt d aɣersiw n yilil, yeɛni d yiwen n lḥiwan ittɛicen deg lebḥer, d nettat akk i d tameqqrant gar yimsuṭaṭ. Tettaweḍ deg teɣzi neɣ deg tekmel alamma d 28 lmitrat. Tɛedda deg les dinosaures i nenwa ulac wayen icban. Ladɣa les dinosaures ur mɛadalen ara, llan d imeqqranen annect-ilaten, llan d iwezlanen d imeẓyanen annect n weqjun neɣ annect n tyaziḍt maṭi. Tiẓmekt deg taẓeyt tettaweḍ alma d 180 n yiṭunen. Mi ara neɛlem belli kul yiwen wuṭun zzis 1000 lkilu, tayi d taɣawsa tameqqrant nezzeh nezzeh. Tiẓmekt-agi tettidir deg yilel ihrawen, yeɛni deg lebḥur wessiɛen. Učči-ines d ayen imi qqaren le krill, d ibeɛɛac d imeẓyanen ttcabahen ɣer les crevettes. Ad teldi aqemmuc-is alma yeččur-d d aman akked le krill-agi, mi ara tzemm imi-s ad d-ffɣen waman-nni u ad iqqim wučči-nni ad tessebleɛ-it. Qqaren-d imusnawen tettett alma d 36 iqenṭaren f tikkelt. Tiswiɛin tettufrar-d sufell n waman azal n 20 dqayeq, i wakken ara turar ad ternu ad tesnuffes, ad terr nnefs. Tiẓmekt-agi tesɛa tinzert deg uqacuc uqerruy-is, s tin ay tessufuɣ nnefs-is. Lameɛna aṭas n yemdanen mi ara ttwalin akkenni, nwan d aman i tessufuɣ deg uqerruy-is amzun d tafewwart. Ladɣa widak mačči d tafewwart n waman, d nnefs-is. Akken tɛelmem, nnefs yeḥman mi ara imlal d umkan semmṭen, ittuɣal amzun d lefwar. Swaswa am ticki yiwen deg ccetwa semmeṭ lḥal ittsuṭu ddjaj, ittuɣal-d amzun d lefwar n teccuyt. Akken daɣen wayen i tessufuɣ teẓmekt-agi deg uqerruy-is. Imi ara tḥuss iman-is d lawan ad tarew, ad s-tɣer yiwet n teẓmekt i tt-icban, i wakken ara tɛawen-itt ad twennes-itt, ad ternu ad s-teḥrez mmi-s ara d-ilalen, mulac ad t-ičč uweqqas, requin. Sakken mi ara d-ilal mmi-s, ittaweḍ alma d 7 iṭunen, azal n 7000 n kilu, yugar wayen i yettazen yilu n Tefriqt, l'éléphant africain. Ma yella deg teɣzi neɣ deg tekmel, ittaweḍ alma d 7 lmitrat. Imi tiẓmekt d aɣersiw neɣ d lḥiwan i yessuṭuṭen, mi ara tebɣu ad tessuṭṭ mmi-s, ad s-teẓmi ayefki s tiget srid ɣer yimi-s akken deg waman. Iwacu, amek, anida? Imusnawen n la géographie bḍan takurt n ddunit n lqaɛa ɣef sin izegnan, azgen n ddunit n tama ufella, azgen n tama wadda. Bḍan-tt s yiwen ucariṭ imi semman asebges neɣ l'équateur neɣ xeṭṭ listiwa s taɛrabt. Acariṭ-agi ur illi ara s tidet, lameɛna ɛellen-tt-id kan akken i wakken ara ssishlen leḥsab n lweqt akked leḥsab imukan anda d-zgan. Aseqsi-nneɣ, amek ara neɛlem ma la deg uzgen n ddunit ufella i nettili neɣ deg uzgen n wadda? Mebla ma nesɛa ttawil atrar f ddemma n tɣawsa-yini, nezmer ad neɛlem. Amek? S waman n temjirit. Win izedɣen deg uzgen ufella n ddunit, ad tafeḍ mi ara ismir aman ɣer temjirit, ad ttezzin d tamdeffirt neɣ lkuntrir wakken ittezzi ureqqas n ssaɛa. Ma la d win izedɣen deg uzgen n tama wadda n ddunit, mi ara ismir aman ɣer temjirit, ad ttezzin waman-nni akken ittezzi ureqqas n ssaɛa. Nekni deg tmurt n Leqbayel nezga-d deg tama ufella n ddunit, neẓra amek i ttezzin waman deg temjirit. Ma yella deg tama wadda n ddunit ur neẓra ara s wallen-nneɣ, neɣra-t kan akka deg idlisen. D acu kan, yella yiwen n gma-tneɣ d aqbayli, yettili deg tmurt n Lbrizil, ẓẓareɣ les commentaires-is, ad d-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Tayi d taswiɛt tzemreḍ ad ɣ-tɛiwneḍ deg tussna-yini, l'information-ayini, s yiwezzeɛ aman ɣer temjirit, tinit-aɣ-d amek i ttezzin waman-nni deg les commentaires. Iwacu, amek, anida? Ihi ay aytma, d tayi l'information d-wwiɣ d taneggart deg tedwilt-agi, iwacu, amek, anida. Nessaram tesfaydem deg wayen i d-nenna, timlilit did-wen ɣer tedwilt nniḍen, ncallah. Ur tettum ara kan ay aytma, ay yessetma, ad ɣ-tefkem afus lemɛawna, i wakken ara ɣ-tefkem afud ad nkemmel deg leqdic-agi. S wacu? S wayen illan fessus ɣur-wen, ɣur-i yesɛa azal meqqren, s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ma lla ur tettekkim ara uqbel deg la chaîne-nneɣ. Neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit.